Teman-teman, dengan perjuangan kita dilahirkan di dalam gerak tangis kita mula, dalam gerak tangis kita mulai membuka mata kita di dalam bedungan ibu kita, menggerakkan badan, melepaskan ikatan bedung. Lepas itu dari asuhan ibu. Lepas dari asuhan ibu. Kita merangkak. Kita merangkak, kita ansur tegak dan kita jatuh. Lalu kita tegak lagi dan jatuh lagi. Kemudian tegak terus untuk pergi berjuang di medan permainan. Bukan di medan perjuangan perang, di medan permainan. Permainan hidup ini yang penuh dengan debu dan sandiwara palsu Lalu ke medan hidup, lalu ke perjuangan dalam batin kita sendiri, menegakkan yang baik dan melawan yang buruk. Jadi selama hidup kita kerjakan demikian, kata orang, menjalankan titah perintah Tuhan yang Maha Esa. Jadi berapapun yang kita dapat kita kerjakan, harus kita syukuri setiap hari atau masa kita hitunglah apa kata orang, keuntungan dan rugi sampai kelak datang panggilan yang tidak dapat diragukan, panggilan yang tidak dapat kita teka-tekikan walaupun satu saat, dan tak dapat pula ditakdimkan walaupun satu saat. Panggilan yang tak dapat dielakkan oleh setiap yang bernyawa, maka terbukalah pintu kubur. Maknanya pindahlah kita dari hidup fana kepada hidup baka, dari hidup dunia kepada hidup akhirat. Demikianlah kita ni menempuh hidup, lahir, berjuang dan akhirnya mati. Betapa jua pun kita harus percaya bahawa kebaikan juga yang menang. Sebab asal usul kejahatan kita bukan jahat, hanyalah baik semata. Jadi kalau kejahatan pernah menang, hanyalah kata orang lantaran dorongan nafsu. Bila nafsu telah reda, kebaikan jualah yang kita junjung. Itu dia. Makanya aku bukan nak berkatakan tentang kematian, aku bukan nak itu sebagai monolog akulah. Bukan tentang cerita kita akan mati, kematian. Aku baru berbicara selama 1 jam dengan sahabatku, kaum Hawa, yang perjuangannya tu patut diberi kata orang sanjungan yang begitu hebat sekali, sahabatku, tapi tidak diizinkan menyebut namanya. Dia tidak punya apa-apa YouTube dan sebagainya, dia tidak berminat dalam bidang itu. Padanya itu semua membawa waktunya, dia lebih suka apa kata orang, waktunya digunakan untuk menjaga kedua ibunya, Bila kita sebut kedua ibunya, kita rasa aneh, orang punya satu ibu, tapi sahabatku ni punya 2 ibu. Maknanya satu ibu dia sendiri, satu ibu suaminya, satu ibu kandung, satu ibu mertua. Suaminya sudah meninggal. Jadi dia mengambil alih menjaga ibu mertua dan ibunya sendiri. Kerana keluarga sebelah, adik-beradik sebelah Allahyarham suaminya, mereka tak sanggup memelihara ibunya kerana Allahyarham adik-beradik suaminya semuanya laki-laki. Mereka semua takut dengan isteri. Jadi isteri mereka tak sanggup untuk memelihara ibunya. Jadi ceritanya begini. Ibunya ni sudah nyanyuk lah, dia sudah umur 90 tahun lebih. Dia suka bermain najisnya sendirilah, dia main najisnya sendiri. Kalau hati tidak begitu kuat, memang tidak siapa yang sanggup menjaganya. Tapi sahabatku, memanglah aku sanjung dia hebat. Dia tabah sekali, Dia tabah sekali menjaga mertuanya. Manakala dia menjaga ibunya sendiri juga. Ibunya sendiri itu dia belum nyanyuk, tapi dia tidak boleh berjalan kerana dia kena lumpuh separuh badan, Jadi mertuanya tu pun lumpuh juga, tapi sudah nyanyuk, dia suka bermain dengan najisnya sendiri. Maka itulah aku mengatakan menjaga 2 ibu. 2 ibu dia menjaga.
dengan penuh tabah. Aku ada yang menganggapkan ya temanku ini dia sedang kata orang berjuang, kata orang menempuh badai. Jadi pada pandangan dia tidak menganggapkan itu badai, itulah cahaya hidup. Ya, menurut kata temanku, dalam rumah kita kalau ada orang tua, ya, itu adalah satu cahaya, ya, cahaya anugerah daripada ilahi. Sejauh mana, sekuat mana kesadaran kita kuat, kata orang keimanan kita tu sekuat mana menjaga kedua orang tua, ya, yang dua-duanya sudah kata orang lemah lah, ya, dengan sikap mereka yang kadang-kadang keterlaluan. Tapi temanku tidak, dia sentiasa sabar dan tenang. Dia tidak menganggap itu badai, tapi adalah cahaya-cahaya, ya. Dia menganggap kedua ibu itu adalah cahaya baginya. Dia tidak merasakan apa-apa. Suaminya ada meninggalkan sedikit wang dan harta, ya, untuk bekalan, ya. Tapi suaminya sudah pergi kerana serangan sakit jantung, ya. Jadi dia begitu tabah temanku ni menjaga kedua ibu, ya, menjaga kedua ibu, ya, satu ibu sendiri dan satu ibu kandung. Inilah satu contoh, ya, contoh insan yang begitu mulia sekali, kuat sekali hatinya, ya, tabah dan kuat imannya, ya, kawan temanku ini, ya. Kami baru tadi berbicara, ya, di kafe ini, ya, kita berbicara di kafe ini sambil kata orang bertukar-tukar pandangan, bertukar pendapat, ya. Jadi aku berbicara dengan dia dan aku minta izin dengan dia kalau aku boleh jadikan konten. Ya, dia kata silakan tapi jangan disebutlah namanya. Ya, mudah-mudahan kisah ini boleh menjadi satu pelajaran, satu pelajaran dan pengajaran bagi sesiapa yang menonton, ya. Jadi kita ni mesti tabahlah, ya, menjaga kedua ibu kita, ya, ibu kandung dan ibu mertua. Ya, kita tak tahu, ya, akan datang bagaimana keadaan kita akan datang. Kita tidak tahu nasib kita. Tiada siapa yang tahu. Itulah apa yang sahabatku cakap tadi, ya. Kita tak tahu akan datang bagaimana nasib kita akan datang, kita tak tahu. Itu yang berulang-ulang kali dia berkata kepada aku. Aku sanjung dan aku rasa begitu luar biasa lah, ya, temanku ini, ya, dia punya hati wajah yang begitu kuat dan kukuh, kuat imannya, ya. Ya, itu dia. Ya, dia tidak dapat meneruskan apa kata orang perbualannya dengan kulah kerana dia nak cepat pulang ke rumah, nak melihat kedua ibunya di rumah. Walaupun ada pembantu, ya, dia tetap kata orang melaksana tanggungjawabnya jugalah. Ini satu tanggungjawab yang besar yang harus dipikul dengan penuh tabah. Jadi kami berpelukan. Aku sambil mengatakan, kamu ni betul-betul lah bidadari syurga. Dia ketawa. Kenapa kamu cakap aku bidadari syurga? Bidadari itu kan cantik. Aku tidak secantik bidadari. Aku biasa-biasa saja. Jadi aku mengatakan, kecantikan tu bukan pada paras wajah kita. Kecantikan tu daripada hati. Menurut aku mengatakan begitu. Kerana kecantikan yang sebenarnya tu adalah dari hati kita, bukan di wajah kita. Jadi memang layak aku memanggil kamu bidadari syurga. Dia tersenyum. Kemudian dia peluk aku lagi sekali sambil menitiskan air mata. Menurut katanya tidak ada orang yang memuji dia begitu tinggi sekali. Jadi aku mengatakan, apa yang aku katakan ni adalah ikhlas dari hatiku. Belum tentu aku dapat melaksana tanggungjawab seperti yang apa kamu lakukan. Itulah yang aku katakan. Terima kasih atas waktu anda, ya, mendengar videoku ini sampai selesai. Mudah-mudahan ini menjadi satu pelajaran buat kita, ya, akan datang, ya. Mudah-mudahan kita boleh menjadikan orang yang kuat iman. Dia akan datang menjaga kedua orang tua kita. Tak kira lah ibu bapa ke, ibu sendiri ataupun ibu mertua. Terima kasih atas waktu anda. Kita jumpa di lain kali. Bye. Love you.